Aian! Aian, guagliù! Aian! Ah! Uè! Uè! Aian! Aian! Uè! Uè! Ja, mo dimme tu ch'aggia fa, ja, ch'aggia fa? Ma te riende conto, o no? Ma te riende conto? E faccio succedere nu maciello per tutto Napoli, per tutto Napoli, nu maciello. A fra o lascia il Secondigliano, Miano, Mondragone, che combina? A camminà annanze 'a rete e fatto spaventare i bambini, 'o sai? Si bruttulella assai, zia, dai, proprio da zia tu dici bruttulella assai, cioè, regà. E nun parla, e nun parla, sordomuto è venuto 'A gente a me telefonare aiere, aiere quanta figura 'e merda m'hê fatto fa'. A me telefonà Caroli, vire nepoteta, stai camminanno cu 'a vestaglia toja, cu 'a vestaglia mia! Ma chella ca dico, quanti volte aggio ditto, nun l'hê 'a piglià 'a vestaglia mia, non la devi prendere! Quanti volte aggia dicere? M'hanno ditto ca t'hanno pure vattuto, ma chella ca dico, ma che figura 'e merda me fai fa, neh? 'A nipote Carolina, 'a stu bene, io c'aggio sempre sguarrato a tutti quanti, mo viene tu cazzo cazzo e mi pitti 'o scuorno 'nfaccia a me, ma ti rendi conto, no, Samantha, Samara? È inutile che fai 'a parte ca ti pigli collera, Samara zia, hai capito no? Tu accussì a me mi 'nguai 'na reputazione, ma guarda poi come vai camminando pe 'mmiezz 'a na via, grazie 'o cazzo ca ti sfottono, guarda là, Sta capa tanto va, nun sape dove fanno. E t'aggio accattato 'o dimensione in euro all'MD. T'aggio accattato 'o basso. Sì, ma che ce vo pe te fa nu shock? E mo facimmo accussì, in punizione. Mo stasera 'o telefono m' 'o piglio, in punizione. Siente, no, è inutile che allunga 'a mano, non te rongo niente. Telefono, sta in punizione. Na settimana dint' 'a stanzetta senza telefono, Instagram e Facebook, ok? Mo quando è stasera 'o 'nnammurato tuo quando vene? So di chi? Che sta in punizione non può uscire. Perché non si può fare sempre che i figuri in merda, io ne voglio fare. Ah. Chi stai? Questo è un innamorato di chi? È un innamorato. Allora, senti, la so, sono fidanzato di Samara, che lei è mia nipote, però se ha fatto un macello, sta in punizione una settimana, non deve uscire assolutamente, ci ha giurato pure il telefono che non è cosa. La mattina, t'aggia fa 'o trascina. T'aggia fa 'o trascina.